Тхуна, шуна юьхькӀам болуш ваьхна стаг вара иза. Хьанал къахьегна велла вара иза. ТӀаккха цуьнан доьзал шоккхахь белахь, цӀена лар шена тӀаьхьайитина, яккха цӀена цӀа, хаза цӀа а йитина, велларг ву иза, Дала декъал войла. Дала иман долуш собарца ял лойла. Амин. Дела реза хуьлда шуна, Дела реза хуьлда. ЛадугӀалш. ЛадугӀалш, Дела реза хуьлда. Ша иштта оцу балха дӀаволучу хенахь, хӀокхо хаза нехан санна Ӏуналла а деш, хӀокхо гӀо-накъосталла а деш, иштта балха кога а вахара ша, и тешалла бе, тӀаккха хӀара ваха хьалха шенахь болх беш волуш, шенахь вара вевзаш вара, гергара лоцуш дара, Дала декъала войла хӀара. Оьзда а волуш, къоман къонахо ала мегар долуш стаг вара хӀара. Амин. Вайна хьаьвзачу суьртехь, вайна хӀара вовзарехь. Дала декъала войла. Дала иманехь собарца ял лойла, цуьнан дакъа мел долчу везан Дела. Амин. Хьалха Дала. Хьан дешна а ду, дукха шаьш цхьаьна гӀо дина а ду. Далла хьалха вен тешал бу, вуьзна бусалба стаг ма вара иза. Дика накъост ма вара иза. ЦӀена стаг ма вара иза. Цунна санна нохчийн гӀиллакхаш, оьздангалла хуур йолуш стаг Нохчийчохь дукха варий те аьлла вара иза. Къуръан тӀехь аьлла ду боху, Ӏилма лелийна волу стаг ялсамане гӀур ву аьлла. Дала мукъ лахь, ялсамане хьаша хир ву цунна. Дала декъала войла. Боккха эшам бу вайн дерриг халкъана иштта Ӏилманча вайн юкъара дӀавахар. Дала декъала войла. Амин, амин. Дела реза хуьлда. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. آمين، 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 آمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم. آمين يا السلام عليكم. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين. آمين. فاتحة. آمين، آمين، آمين. آمين، آمين، آمين. ХӀара санна волу стаг дукха беркат дара. Декъала войла. Халахетар дакъа ду. Вай хаза хӀума дац. Къестадеш ду кхуьнан. Дела реза. Иман, собар ду, халахетар. Амин, амин. Дела реза. Шен дӀа ларар баьхкина ког Дела реза хуьлда. Дозалла долуш стаг вогӀу махкана, хьо, да, дукха вагӀо. Амин, амин, амин. Дела реза хуьлда. Тезет ду аьлла, хӀунда аьлча мархий баттахь уггар тешаш волу кӀант дӀадахьа. Укхаза дӀавигий вай, вай са сайтина. Дала иман сунна. Тхо болу накъостий бер дукха хилла, дуьйна цхьаьна. Бусулба стаг волуш. Рамзан гӀица волуш. Амин. Ӏедалца, массо нахаца вийла, дика стаг. Шарахьдин 67 года. Цхьаьна дӀадуьйладелла ду дешарца. Суна кхин цкъа ала лууш дерг хӀун ду аьлча, кхузахь тахана ваха бина тешам, и кхунах ва бохуш, кхунна еза а йиш, бина ду дерриге мел аьлларг, мел вестхилчу аьлларг шен дагахь дерг. Ваха дика накъост вара, дика гергара саг вара, юкъаметтица массо а метта дӀалело хууш, сема вара массо а хӀуманна тӀехь, кхуьнан коьртаниг хӀун дара аьлча, мичча метте юьртахь хьо вахча, мичча метте вахча, верриге ваа санна везаш а, ша везийта хууш а вара ваха. Гергарло чӀогӀа лелош вара, со Теркйистера ву, Теркйисте ша веача, суна муха хетара аьлча, сайна юххехь хилча, хӀара суначул алсам ма оьшу, кхарна алсам ма веза, иштта ваа санна ша везийта волуш вара ваха массо а хӀуманна тӀехь. Гергара меттиг а, юкъаметтиг а, аса ца дийцича шуна шайн наха цо мел чӀогӀа лелийна. ХӀара юьрт цо ша кхаьчча массо а меттехь, хӀара юьрт дийцар бен хӀума ца хилар вахе. Ша Ӏийна меттиг хаста а еш йийцира цо. Ӏилманча хӀара муха вара, кхо мел белхаш бина, аса ца дийцича кхузахь болчу дукхах болчарна хууш ду. Дала ша мел йинарг, мел динарг Делан дуьхьа дойла ваха. Амин. Дала гечдойла цунна, Дала къинхетам бойла цунна. Шен вовшах ма дохийла вай Дала. Амин. Амин. Цхьана болх бина ву. Ваха, аренца вовза, аренца вовза, миччанхьа вовза, вовза, ша вовзийта хууш долуш, тӀаккха лела хууш, ша везийта хууш, шена нах безаш, ледара воцуш, къонах стаг вара вай, къонах, къонах ву ала, къонах стаг вара вай. Дийца хӀума дара, ала хӀума дара, лело дезарг хаьара. Иштта мерза хан яьккхина, и ледара воцуш дика къонах хилар, цунна дан тешар ду. Амин, амин. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, деда. Алхамдулиллах. Амин. ХӀара вайн нана йиша. Ду. Язда волуш, доьналла долуш, хаза дика стаг вара, Дала декъал войла. Дала шуна иман, собар, собар ял войла. Со халахетар да ду кхин. Ваха тоьшалла оьшуш стаг вацара, тӀаккха велларг гӀийр ву. Ваха тхуна дика накъост вара, тхуна везаш стаг вара. АгӀо дӀабаьлла, Дала декъал войла. Яссар, о, яссар. Дукха езаш стаг вара. Дукха езаш, веза мегаш долуш стаг вара. Ма-дарра. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Амин. Амин, амин. الحمد لله رب العالمين. آمين. فاتحة. Дала гечдойла. Амин. Дала гечдойла. Дала гечдойла. Амин. Амин. Шорта вахийна, диканиг догӀуш вара, Дала и тешалла ду. Ас ден догӀуш, тайпанаш, Ӏилмаш, баккъал ханна веза, Ӏилмаш ваша ян. Хьамзат свай дукха дуьйна, герга муни, воккха жо, ваша, иштта и гергарлонаш ду, дукха кхин гергарлонаш ду кху юьртахь дуй. Делахь, шу цӀий ду аьлла даьхкинера тхо, делахь, иштта дӀагӀо бохуш, дӀагӀо ду тхо. Дала дехар вайна, иман собар вайна. Ваха, тешаме волуш, гӀиллакх долуш, керде волуш, ша белхаш беш, нахана къаьстина волуш, тӀебаьхкина дика накъост вара. Дала декъала войла иза. Цунна чӀогӀа дукха везаш стаг вара. Ягар даккха лелош. Дела реза хуьлда, шена вара баьккхина. Дала диканца бекхам бойла, некъ дика хуьлда. Марша гӀойла, марша гӀойла. Дела реза хуьлда шуна массарна, Дала диканца бекхам бойла. السلام عليكم. آمين. آمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Амин, амин. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Амин, амин. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين. Амин, я АллахӀ. فاتحة. Амин, амин. Амин, амин. Амин, амин. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Ӏелам ваха. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала гечдойла. Амин. Дала гечдойла. Амин, амин, Дала гечдойла. Аравелла. Абу-Бакр. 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 А? Аллаху акбар. Ламаз ца дохош. Ламаз дӀа а делла, салам делла, ах, шен кетар ега аьлла, хьал тӀевеана. Бауди. Бауди, и хьахийча бо, Дела реза хила олу, кхузахь дуккха бу цуьнан шиш бу. Суна иза, вай дӀавоьдучу аьлла, ас шу ас дийцина хилла кхе. Кхузара дӀабоьлху сацийна моьттуш вара ас, вахийга аьлла, иштта яздайтина, значит, иштта ду-кх, амма дийца ду. ДӀадоьлхуш хилла, дӀадоьлхуш, цӀа вогӀуш. Суна юьтур арабохуш хилла. Поезд тӀехь. Поезд. Станцехь сецчхьана охьавоьссина, ло дар бу лай тӀехь дӀавоьду. Дерриг ло цӀех дуьзина. Метта ламаз. Доха ца дина бо. Доха ца деш, тӀаьхьа шен кетар ега хьадуьйна. Дела реза хила. Шича яра. Таьрца, хьерча, яла. Масала, дер. Вуй? Хила хьакъ долуш. وعليكم السلام. Амин. Амин, я АллахӀ. Амин. Амин, амин. Амин, я АллахӀ. Фатиха. Амин, амин, амин. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Амин. ИбрахӀим. ИбрахӀим, вай хьаша ву, Дала гечдойла, Дала иман, собар лойла. ТӀебогӀуш нах, кӀезиг болуш нах, динан шин даши вист хир ву со. Ваха, вайна ма-хаъара, вай халкъан хазалла юьйцуш, халкъан гӀиллакх, Ӏадат, дахар дуьйцуш, и довзуьйтуш, тӀекхуьуш хилла долчу хӀоранна къахьоьгуш вара. И тайпа болх ца бала хьаьнга-хьаьнга а шен халкъан безам хьакхетта хилла волчу стагана бен и болх бан хуур дац. ХӀокху шен халкъах безам хьакхетта а волуш, къаьсттина хӀокху шен юьрта а, шен района а, шен махка а сий деш, вара ваха. ХӀокху махкахь вевзина цхьа, махкара арахьа вевзаш волуш, дика стаг хилар дан тешалла ду, халкъ безар, мохк безар, иза Дела вовзарх ду боху. пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьуббул ватани минал иймани», дай баьхна болу мохк безар, иза ийманах ду, Делах тешар ду боху. ТӀаккха иштта и хилар билгало хӀун ю? Тахана хӀокху Дела, тӀаккха Рамазан батта чохь шена Дала дуьхьал верзавар а, шен хьа волу дӀавигар а билгало ю цунна. Дала гечдойла. ТӀаккха хӀара ИбрахӀима хьавеана, хӀокху тезет вай лерам а беш, иза Дена шайха тӀехьенах а волуш, эццахь вахьа оцу Дена шайх хилла йолчу медресехь хьехархо а волуш ву коьрта. ТӀаккха хьуна Дела реза хуьлда, хӀокху теги а вай мехкан кӀентий сий деш хьабахкар, шуьца баьхкинчеран Дала сий дойла. ТӀаккха хьан шина дашехь вистхила мегар ду, шу вовшах деттара довзар хилий хаьа суна. Вахиц, тхо девзана, 20 шо хан яра, дуьххьара тхо довзара, 2000 шераш долчу хенахь, ша машенахь дӀа а воьдуш, со меха йистехь лаьцна, со хьа а эцна, чу а хаьржина, иштта цу цхьана дӀа а вигна, иштта девзана ду тхо. Цу хенахь хиира суна иштта, вай къоман юьхь йолуш стаг вара иза. ТӀаккха дуккха а цо лелош долу белхаш а девзина, цул тӀаьхьа и замминистр а волуш, цуьнан куьйга кӀелахь болх бина а ву со. ЦӀена яхь йолуш, ткъа дуьненан хӀуманна сутара воцуш, Ӏилманца лерамаш беш, ахьа ма-аллара, яхь йолуш, вайн къоман яхь йолуш стаг вара, оьзда стаг вара иза. Балха тӀехь замминистр волчу заман чохь цхьанна а дуьненан хӀуманна сутарло йолуш вацара иза. Вай хӀара хьеший тӀе а баккхийтина, боху даш вай. Ва алейкум ассалам, алхьамдулиллах. Амин. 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 Дала гечдойла. Амин. Дала гечдойла. Дала гечдойла. Дала гечдойла. Дала гечдойла. Дала декъал войла. Дала гечдойла. Дала гечдойла. Амин. Вай цхьаьна дийр ду, дош ала учуьйту, тӀе дош алийтур ду вай. Ах вай къонаш дешийтина, мел балийтина, шу дӀадохуьйтур ду, хьеший, шу дукха хьеший ду, хьеший беркат доккха ду олу. Шу Дела реза хила, дош ала учуьйту, дош алийту вай. Делахь, Вахех, кхузахь дуккха а дика дош аьлла а хир ду. Цара цу дика ала гӀертар а дац, делахь, цхьацца ала лаьа хьайн хила юкъаметтиг хӀоранна шен-шен. Суна вуйш дукха хан яра, шу герга хан яра. Массо а агӀор, суна хӀора стагана шен-шен кепара го кхин-кхин адам юкъара хӀуманаш хуьлу, амма шен-шениг хуьлу. Суна Вахьа гинарг, Дала и декъала войла, Дала ялсаманехь нисвойла иза. Шех масал эца хьакъ волуш стаг вара кхин муьлхха нохчочо. Шен леларций, къамелций, духарций, цкъа а шех бала беш стаг вацара иза цхьана стагана. Гуттар а хьуна хӀун оьшу, хьуна томехь дерг, хьуна диканиг олуш. И бусалба дог-ойла яра-кх цуьнан даим. Нохчалла а, и бусалбалла а цхьаьна долуш вара-кх иза. И цхьаболчаьргахь и ши эмгар ю моьтту цхьаболчара, нохчалла а, бусалбалла а. Цуьнгахь чӀогӀа хаза дара-кх и ши цхьаьна товш, цо масал хетара. Иштта стаг вара, къонах стаг вара. Нохчи махка вай халкъах доккха дашна а доцуш, цхьа митингехь санна даккхий хабаршна аьлла а доцуш, валлахӀи, даггара бохуш ма ду аса. Нохчи махка, къомах дог лозуш стаг вара иза. Ӏилманехь. Со главный редактор вара газет, аса хилла цуьнан статьяш тӀе а йиттина. Хьалха «Оргжурналехь» 90 году дуьххьара цуьнан диссертаци юкъара цхьа дакъа тӀетухур дарий аша иза, цо защита елий хьалха. Дера тухур ду, нохчи матте даьккхина, нохчи матте Сумбулатов Денис даьккхира моьтту суна, и Хьамзатов даьккхира, и хьан даьккхира ца хаьа суна, цо оьрсийн язйина, и орги тӀе а туьйхира, иштта цхьа. Цу хетахь дуьйна гергарло дара-кх тхо тӀехь. Султанов вайна боьхна, палаточный городокашкахь цигахь Ӏаш болчу хенахь, церан гӀуллакхе тӀе вахана. Хьан цӀе, фамили алахь, кхечу бевзаш ву шу, Шарип ву со, Цуруев Шарип. Шарип, телевизор чохь денна гуш ву. ХӀара сан говза стаг ву, хьекъале стаг ву, Ӏилма долуш стаг ву, Дала мукъалахь. Иштта ИбрахӀим ву, иштта Ӏарби ву, ша верг ву шу, Дала мукъалахь. ЧӀогӀа дош мехала ду, хӀара цуьнан ваша ву. Жимахой ду. Кхо ваша вара, хӀинца цхьаъ висина, Хож-Ахьмад. ХӀара иштта Москвахь вахар, цигахь нисделла, цигахь ву, цӀа веана. ХӀара кӀант ву вахий. ХӀара ву. Турпала. Шу дош Дала сагӀа дойла. Кхин цхьа вари дош ала. Амин. Амин. Шериф, Дела реза хила. Сир-сир цхьа хӀума хьахийна Ӏийна. Валлахь, оцу Эрсижир цхьа мел бойла бо, нах ма чӀогӀа цхьа дика нах бойла бо. И Дуда Муса чӀогӀа герга вара, цуьнан вежарий ас хьан, тхо цхьаьна дешна дара, юхара Селмухара Муса, берриге цхьа гӀиллакх долуш, цхьа гӀуллакх долуш, доьналла долуш, иштта цхьа дика нах хьан бойла. Дела реза хила. Ӏабди муха хилла вайна, хӀета ветий хаьа. Дала декъала бойла. Амин. Вон ма вара тха. Иштта Шех Мансур ма хилла. Дера хилла. Хилла. Дера хилла. Дела реза хила хьуна. Кхин цхьа вари дош ала. ТӀебахкийча, да, да. ТӀаккха хьан тӀедилло, Муса? Амин. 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 Массара хаза тохалес, гӀиллакхаш а, гӀуллакхаш а дийци тӀаккха уьш юха талдаха оьшуш доцуш. Ткъа тхайн хилла меттиг юьйцура аса, Хож-Ӏабдина тхо дистехула там бу. Турпалан верг догӀу моьттуш вац, цхьа УАЗик тӀехь отдел культурехь, Аргунехь балхаш бина ду, ткъа шайла дуьйна охьадахана. Ткъа шена УАЗик тӀехь вахара со кхуза, дагавогӀур ву. ХӀорш а тхо цхьаьна болх бина ду. Тхоьца чӀогӀа хаза чекхваьлла ву. Цхьаьний догӀур дара вай аьлла, вовшахкхетта зударий, оха бала а ца балий, шун цӀарах тхо дистхир ду шуна, цига зударий боху ца буьгу аьлла. Йоккха коллектив яра хьан кечъян. Тхоьца лакхара ма гӀара охьалош дара, шайла дуьйна охьадахана белхаш бина ду тхо цхьаьна, долуш шайла дӀадуьйна ду. Юха ша иза балхахьа, хьан дӀавоьду тхо тхаьш доццушехь диси, и дӀаваха, ша цига дӀаваханера, дехьаваьллера аьлла, цуьнан цхьа хӀума гӀиллакхашний, гӀуллакхашний юкъаметтиг яц. Тхоьца чӀогӀа герга хилар лелий. Массарна тхуна дукха везаш волуш, тӀаккха дукха нахана тхан хала а хийти, тӀаккха царна лелларг дера кхаьлла ю. Дала гечдойла цунна. Амин. Амин. Хаза хан яьккхина дара тхо. Дукха хенахь дуьйна. Иман, собар. Шу деши цӀе. Дика ду хьо кхуза бала, бала белла. Хьо тӀаккха чу араболуш волуш, са ца гатдеш ца Ӏа хьо. Дала маршалла дойла хьуна. Ма вала векха, хӀунда вала? Ма вала, ма вала. Ма дика ду, дела хьо вовши вай ца хилча, ца довли. Вай нехан нах санна дац. Вай нехан нах. Марша гӀойла, некъ дика хилла шу. Диканца Дала бекхам бойла. Амин. Амин. Мерза ду вай гергарлонаш, чӀогӀа мерза ду. Цундела оцу веза хилла волчу АллахӀ Дала декъал бойла. Амин, амин, амин. Дала собар лойла кхакхарна а везина. Халахийтина те а, чӀогӀа халахийтина. Иштта къестий дукха. Валлахь, сан хӀинца хьо гина а мел хаза лайла а муха иша. Шу шен веана вай вешин Дала гечдойла, вай дуьйцуш там ца тов вай ваша. ТӀаккха цхьамма хаттар дича, жоп делла баккха, хьан цӀе муха ю аьлча, наха тиллинарг ю шен цӀе аьлла. Иштта дона вайла баха лаций, цхьа ши дош алий, тӀаккха дуьйхьна шу паргӀат хир ду. Алан цхьа ши дош вай ваша. Аслан, Дела реза хила хьуна, ахь хоттуш элира, вай ваьш вуьйцуш товш ца хуьлу аьлла. Суна схьахетарехь, диканиг, вониг, тайп-тайпана хуьлу, но диканиг вийца веза аьлла хета суна. Ваьш а вийца веза. Ай-хай. Ала а деза, цуьнан сий а дан деза. Вахин дукха хӀуманаш дара-кх, Ӏилманца а дара, геларца а дара, заслуженный деятель и науки, и культуры, член академии вайн йолчу масийтта книганаш, дукха роман, дукха масийтта дӀа, шен белхаш дара цуьнан. Яра. ШолгӀа ара йолуш, хьуна евзира редакци цуьнан, Эрсанаш вай аьлла, вай книга а яра. Хьалха яьккхинарг хьо, цу дера тӀехь хилла ву. Цуьнах вайн ала, дика ваша вара. Яра. Юьззина нохчо вара, юьззина бусулба стаг вара. Шегара масал эца мегар долуш. ТӀаккха даже бӀешарашка олуш ду-кх, цхьаъ-шиъ нисло и саннарг. Оцу кеппара ду хьуна дика ваша ву. И мер ду. Делахь вовшах кадам боккхой, Дала декъала войла. Амин. Хаза еш шен дӀа а веана. Марха баттахь дӀавахар хилла цо. Дела реза хуьлда. Амин. Цу веза волчу Дала декъала войла. Дела реза хуьлда. Цу веза волчу Дала и санна болу гергара нах, вежарий, кӀентий, вайна, нохчийн махкана эша ма бойла. Амин. Кхин а бойлуш Дала вайн шорта. Дика ду делахь. Марша Ӏодика йоккху вай. Ӏодика йо вай. Делахь оьзда а волуш, дика а волуш, хӀокху гӀиллакх а долуш, хӀокху нахана дала хьекъал а долуш стаг вара. Сан бусалба стаг вара. ТӀаккха Дала декъала войла хӀара. Амин, амин. Цуьнан массаьрца а яра бакъ. Дела реза хуьлда. Салам. Амин, амин. Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Амин, амин, амин. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Хьалдаьхкинаш. Хьалдаьхкинаш. Дела реза хуьлда. Амин. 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 Дела реза хуьлда. Дика тешалла де. Хаза тешалла де. АллахӀ реза хуьлда. Могуш воцчу вера. Дала маршалла войла. Асан волу стаг тахана дуьнен чуьра дӀавалар нислахь, кхуьнан диканаш, кхуьнгара халкъана даьлла долу, пайдехь долу гӀуллакх бух дуьсуш ду. Асан волу стаг валар цхьанне дага а ца вогӀу, шех бала цхьа пайда а боцуш верг ву валар велларг. ХӀара вахий диканаш дукха ду. ТӀаккха хӀара йоккха шена тӀехь лар йитина. ТӀаккха халкъана, дийнна халкъана, цхьана тайпана доцуш, дийнна халкъана эца масал а долуш, дан дозалла а долуш, дӀавахана стаг валар дац. Дала декъала хӀара а войла, тӀехван долу вай дойла. Амин. Дала ийман, собар лойла, тхо ойтур даьхкина ду. ХӀара тхан гергара стаг вара, ховш диканна гӀо тӀекхочуш дара тхо. ТӀаккха хӀара цхьана белхаш бина вара, хӀара ваха шен метта хӀара балхах витина хӀара Рамзан. ТӀаккха иштта и дика хӀумаш дуккха а дийлина цуьнгара. Даккхий дика хӀумаш вай къоман сий дара кхара. Дала декъала войла. Амин. Дела реза хуьлда. Шу хӀокху гонах хилла ца Ӏаш, вай республикехь хилла ца Ӏаш, Ӏилманчашна определённый курс вовзуш вара иза. ТӀаккха суна иза студент волчу дийнахь вовзара, со молодой преподаватель, и сан студент вара. Эцу юкъахь децан ша гучуваьлла вара, дашций, леларций, оьздангаллаций чӀогӀа оьзда кӀант вара иза. Вай и нохчий уггар ву бохуш ду, и хӀокху цхьаъ цхьана пример лаций, масал лаций, цу тӀехь а вахтий. Иштта масал лаца мегар долуш. Дела реза хуьлда. ХӀинца и суна ваьхьачул хала хийти цӀеххьана, со иза хан кхетта ву. Вот. Баш ара волуш вац, хӀо дина, хӀинца тахана бен со последние 2 месяца ара ваьлла вац. И халахетар дакъа а кхаьчна, иштта хӀорш богӀий, земляк Гилани богӀий, цаьрца сан веана со и суна халахетта а. Иза къомана, махкана везаш кӀант вара иза, дика масал луш вара иза. Цундела и дозалла ду вай массарна, сан цунах бӀобулдер веана со. Дела реза хилла. Дела реза хилла. Дала иманца лал, собар лойла безачарна массарна. Амин, амин, Дела реза хилла. Амин. Дела реза хилла. Турпал. Турпал. ЧӀогӀа дукха везаш вара он, тхуна преподаватель. Дукха везаш вара шун та. И он сохранился таким, ша ма хиллара дера, чекхвена иштта. Чекхвена. Иштта чекхвена. Дала иман, собар дойла, Дала иман, собар дойла. Дала реза хилла. Шийна лорийла. Вахе лулахо вара, цхьана лулахь баьхна. Дела реза хуьлда. Дала диканца бекхам бойла. Исмаил, хьо вевзий те иштта? ХӀара Супьян вовзар. Чекхваьлла вара. Езачу хенахь могуш воцуш волуш валар хилла цуьнан, Дала декъал войла. Амин. Дела реза хуьлда, хаза теша. Амин. Амин, я АллахӀ. Амин, амин. Суратул Фатихьа. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Амин, я АллахӀ. Дела реза хуьлда шуна, Дела реза хуьлда. Аллаху акбар. Амин, амин. Амин. Амин, амин. Амин. Дела реза хуьлда. Аллаху акбар. Диканца Дала бекхам бойла массарна. Ой, ой. Кхана. Амин, амин. Дела реза хуьлда, амин. Амин, амин, амин. Амин. Сурат хьалавина. Ассаламу алейкум. Дала декъал войла, ваша Дала еттам кхуьнан вайх войла. Дика дахка вай, марха кхабалой. Дала гӀо дойла. Амин. Амин. Аллаху акбар, буьйса маьрша йогӀийла массеран. Дела реза хуьлда. Цул хьалха ши шо, кхо шо хьалха и волчу ван лера со. Со сих-сиха водар, вовшахкхетар. ТӀаккха ваха сан ша, Руслан, хьо иштта дӀавайта ца лаьа сена аьлла, шен кошан галстук хьа а яьккхина, хӀара галстук елла суна. Дела дан дац, хӀара галстук. ХӀинца ас лелош яц ас ахь, шуна гайта йиъна ю. Оццул нах безаш шен гергарло чӀогӀа лелош кӀант вара хӀара. Дела реза хуьлда. Амин. Дела реза хуьлда. Тешалла. Дела реза хуьлда. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا وارحمه ورضي الله عنه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Амин, амин. Амин, амин. Иштта белхаш бина дара, сайна вовзарехь, вайн ваша Ризван вевзина, иштта цунна тӀера хьадолу гергарло дара, вахийта. ХӀара комаьрша а волуш, наха юкъахь декъа долуш, куц долуш, лелар, бусалба нехан санна, Ӏадатехь дерг, бусалба динца дерг, ламазца а волуш, мархица а волуш, тешаме а волуш, шегахь безам а бетташ, дика стаг вара кхара. Дала гечдойла. Амин. Дийцам даьхна дара, кхин ваккха ца вац. Хьо ечу шайна хьо вала. Ма яйта балхахь, со прокурор вара, хӀара дом культуры вара. И гергарло шен куьйга дӀадахьийра хӀокхо тхо, иштта дӀалелош. ТӀаккха бусалба динца а, шен комаьршаллица а, бакъдерг аьлча, вахь йоккха след йитира хӀокхо тхо юкъаметтиге. ХӀинца а хьадогӀуш дийр вай хӀусамнанца цхьаьна балхахь вара, хӀара цига лелаш, гергарлонаш дара тхан. Дала декъал войла кхара. Амин, амин, амин. Баккъалла къоман оьшуш стаг вара хӀокхо. Дуккха белхаш бинера, тӀаккха дуккха нах нийсбинера. Дийца ала хӀума долуш стаг вара хӀара. Шен юьртана, нахана, махкана. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Амин. Оццан чӀогӀа вахханчохь со къинтӀера воккхуш цхьана малхечо элира соьга: Дала, Рамзан, шеца гергарло леладахьара, мостагӀа ца велаш, со вешан стаг вара аьлла. Цунна дайна вай дешан стаг вара ваха, Дала декъала вара. Дела реза хуьлда. Амин. Цхьа серло дера яра. Вай дуьхьа махкана, маттана, иза вистхилар, цуьнан лелар, ша дерг дийца ца валлал хӀума дара. Дала декъала войла. Амин, амин. Амин. Дика мерза хан яхьнера, дан хӀума дац делла, шена дӀавезаш дӀавигна, иштта массо а дукха вай дӀадаха дезаш. Дала декъала войла, уьш тӀе вай. Амин. ЛадогӀаш. Дела реза хуьлда шуна, хаза дика тешалла. Министерство культуры цигахь болх беш ду. ВагӀий царна дукха хан дуьйна дахь, цхьаьна болх бина, болх беш, гергарло долуш ду, иштта цхьа хаза мерза хьадаьхкина ду. Сан дика кӀант хилар тоьшалла ду вай массеран а хаа тӀехь, цхьана хӀуманна тӀехь гӀиллакхах ваьххий, кхин шегара цхьа вон хӀума далийтина вацара, цӀена нохчий а волуш ду, цӀена нохчийн мотт а буьйцуш, бусалба а волуш, ша дика кӀант вара ваха. Дала декъала войла иза. Амин, амин, амин. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда шуна массарна. Амин. Халахетар да а ду, кхин вай керла дац, вай керла халахетар дац. Иштта нисделла. Дела аша боккхалла дийр ду. Дала иман, собар лойла. Дин цӀахь долчу, кхузахь гӀалахь долчу хенахь, оцу гергарло долуш дара. Дала гечдойла цунна. Дала гечдойла. Хаьа суна, хаьа. Дела реза хуьлда. Иштта хаза деш. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда шуьга. Дика а волуш, вайн дика бусалба ваша вара. Яра вайн доӀа юкъахь хир ву, вайн мел юкъахь хир ву, кхин вайн кхунна дан хӀума дац. Дела реза хуьлда. ХӀунда аьлча массо а дӀадаха дезаш, рогӀехь иштта лаьтташ ду вай, шен-шен зама тӀе ма-кхаччалехь, цхьацца бахьана хӀуттуш дӀадаха дезаш ду вай. АллахӀ Дала цунна а гечдойла, тӀехула долчу вайна а гечдойла. Амин. Амин. Амин, я АллахӀ. Амин. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. اللهم اغفر له وارحمه بثواب سورة الفاتحة. Амин, амин, амин. Хьайна тӀехь болчу нахаца ца ялсамане яхьа. Хеза дуьйна. Шу юьртаца, хьоьцам хӀетте-метте. Дела хьайна царах цхьаъ хир вац те со? Дала мукъалахь, шайрал хьалха хир декхар долуш ву. Амин. لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا, аьлла элчано, Делан салам хуьлда. Шу ялсамани чу гӀур дац шуна, шу ийман чохь нисдаллалц. Шу ийман чохь нисдалур дац шуна, шу вовшийн деззалц аьлла. Дала вовшийн дезар лойла. Амин, амин. Ва, бакъ пайда меш, ва, массара, ва, ва, цӀа меш, массара телефон, зӀаьна, ва, ховш юм, цхьа хаза юм, дӀай са яхьа, гергара стаг вара со, ва. Дела реза хуьлда. Дела дӀа вара, бакъдерг ала деза, хьал дӀа ваьлла, Мамакаев, э, дуй, хӀара вагӀе сан, сан дага къобалдина. Сайн вешел бац, оццул гергара ши стаг вара со. Хаза нехан санна хала а хийти, ша яздеш дерг дуьйцуш дерг шен чу вац, хьа а ваттош, и гӀиллакх хӀоттош. Вуьззина нохчо ву, къонах вара, нохчийн гӀиллакх хууш вара, Ӏадат хууш вара. Шел хаза нохчийн мотт вара, махкахь саг ву, оццул нохчийн мотт хууш вара. Дала декъала вайна, Дала иман дойла. Амин. Хожа Ахьмад мила ву? Вали. Дагестанера, Адыгейра, церан Ӏилман институтан директор, соьца цхьаьна а бевлла, иштта массо телефонаш етташ бара. Иштта вайн хилла тешам, шайна чӀогӀа новкъа а хета, Хожа Ахьмадига, цуьнан кӀанте шайгара кадам бе бохуш, и Къамелаш деш, и къамел шуьга дӀатоха суна тӀедиллина дара. Турпал, хӀокху сехьа вало, цхьа къамел деш ву. Хьан вало? Абдулла Жахаев на телеграмма. Вайн академин сайт тӀе хьакхаваьлча, и хабар шуьга дӀатохур дара аьлла, и дагадеана, цунна хьавеанера со тахана а. ТӀаккха селхана со, хьавола, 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 хьавола. Ваха, хьавола. Хьавола, хьо. ТӀаккха селхана буьйсанна, томар буьйсанна а, соьга телефон туьйра, соьца цхьаьна къамел дира, вайн академин наук президент волчу Жамбулат. Умаров Жамбулат. Умаров Жамбулат а хӀара ваха, чӀогӀа юкъахь доккха гергарло долуш вара, вовшийн тӀекаре йолуш вара. ХӀара шен вовшийн чӀогӀа дукха везаш вара. ТӀаккха ваха ша волчохь а, шен гӀиллакхца, оьздангаллица чӀогӀа хаза чекхваьлла вара Жамбулатца. Жамбулат тахана больницехь ву, иштта цигахь вуйла хоуьйтуш, шегара кадам дӀа бахьара аьлла, иза чӀогӀа тӀедиллинера суна. Маршалла. Дала маршалла дойла. Суна тӀедиллина дара, Абдулли, соьга ала аьлла, иштта сайна тӀедиллина. И тӀаккха вайна ма-хаъара, Москвара цхьана шиммо телефон тоьхна соьга, бийца, цӀарца бийца, иштта вахий. ТӀаккха хӀокху Гуьржий-махкара Цийрас Барамидзе олуш ю, кхо вахий, чӀогӀа гергара стаг яра иза, цо а телефон туьйхира, сийсара хан яьллачу хенахь телефон туьйхира цо, иштта шайгара кадамаш дӀалахьара аша, кадам дӀабахьара аша аьлла. Иштта тӀедиллинера аса и кадам шуьга дӀакховдийна шуна, вахийна, Дала гечдойла, Дала декъал. Амин. Хьашу Хьамзат, ладогӀалаш. Хьамзат. ЛадогӀалаш. Дела реза хуьлийла. Дела реза. Амин, амин, Дела реза. Амин. Дела реза хуьлда шуна, Дела реза хуьлда. Дала диканца бекхам бойла массарна. Дела реза хуьлда шуна, Дела реза хуьлда. Дала диканца бекхам бойла шуна массарна. Дела реза хуьлда. Амин, амин. Сулайт-молла а хилла бахара. Талмаржал деш Ӏабаде хилла бахара. Дуда, ВовсагӀе, да. ТӀаккха эцу чохь къамел дечу хенахь, иштта Илсхан-Юьртара Хьаьжа кхелхина ву боху, къамел делира бах, цхьаьнгара цхьамма элира бах. Махка тӀера бах аса, Межет бохуш хилла мурдий тӀамда а волуш хилла. Цо ахча хьалаяьккхира бах, и кхелхина аьлча, харц луьйчу вара а дена неӀалт хилийта. Юсуп-Хьаьжас шаьрта чу йиллийтира бах. Вара а де, хӀун бехк бара хьайна аьлла. ТӀаккха оцу Мухьаммад-Апандина хаа ма ца хаьа нохчийн мотт. ХӀун ду цара къуьйсург, элира бах. Иштта Илсхан-Юьртара Хьаьжа кхелхина вуй, ваций аьлла, и ду къуьйсина аьлла, элира бах. Шен коьртара пес схьа а яьккхина, дӀадаханчу кхаарин дийнахь Илсхан-Юьртарчо баьшна бу хьо шен корта, элира бах Мухьаммад-Апандис. Оцу Усть-Южа волу меттахь шуна ма хеза ду, оццехьа хилла-кх и. ТӀаккха цига вахана вайн ваша а, воккха верг цига вахана иштта хьежа. Кхин цхьа и велла аьлла, и цхьа хӀума дац, 19 мая 1867 году вышел и не вернулся. Иштта вайна моьтту кхин дакъа чу а воьлла латтийна, чухь латтийна вац и карцер чохь. ХӀинца ара а волий, шен догӀана иштта юург берг а аьлча, иштта хьийна ву, и аьлла язйина ду, цига чохь боху кхин хӀума дац. ЛадогӀалаш. Мотт бийца хууш вара. ТӀаккха вай къомах лаьцна дакъа къамел долуш вара. И деш вара. Нийсачунниг хьаолуш вара. Къорчаме ду аьлла ца Ӏаш. Хаза ала гӀош дара иза, нахана товчу дена. Ну, цхьа хьаьсталуш, цхьа нахана дезна долу къамел дийр долуш вацара. Яхь йолуш, осал воцуш, дика накъост вара, хӀокхунца гергарло дара сан, нахана негӀар дара, хӀокхунца гергарло. Дуьне дукха халахетира суна, хезира суна цигахь. Дела реза хуьлда. Къоман уьш стаг вара, бакъалла а догӀу. Новкъа тхо дӀасадоьлхуш, гулделча шен цхьацца хаттар хилча, ас хӀинца хоттур ду иза олий. Вахас шен хууш дерг хьаалар цуьнан. тайпанаш довзар, гӀиллакхаш довзар, къам довзар, доккха истори хууш стаг вара, дика память яра. Дала дика стаг вара. Шуна эшам хилла ца Ӏаш, вайн массарна эшам бу. Хьо юьртара шорта нах бу, суьйса белхий нах бу. Хаза оьзда гӀиллакхехь, хаза хьадогӀуш ду шу массаьрца. Дала сий дойла, марша-маршонна йойла массо а. Амин. Ӏусманца гергарло лелош вара Ахмадов. Ахмадов соьца зам болу Ахмадов Ӏусман. ЧӀогӀа яхь йолуш, дика кӀант ву чӀогӀа, могуш волуш ву, иза вовшах социйна масала. Оьзда Ӏусман. Ӏусман воккха волуш вац хӀуманна. Дика тешалла ду, дика тешалла ду. شلت وانجلت كل الوجود به، وإن عرضت لنفسه شلت. واستحسن العلماء في القيام له، تأدبا فهو فيه حسن لا يتكل. فإنه صفوة المولى وخيرته، وهو النبي الذي سرت به رسله. محمد أحمد سيد مدحه إليه. البديع القادم الهادي بدعوته إلى الهدى والدين لا ينتصر. مع ببساطه على الظلم وليل شك من أمير. جعل بمولده من ولد طارقه طوالع ناصب الإسلام الحسن. وشاعر عند أملاك السماء به. على حبيبك خير. وشرب إيوان كسرى البدر وقد ميدان قدس قاصرتهم جل ومعتبر. وقد شمت بكل مختلف بزم وبزم أمي نحر ويا خير خلق الله كلهم، هذا هو الفضل كل أعطاه معجزات كرزا عبادات وشهادة بركات ليست تنحصر. ӀамиргӀерарна а, Вахарна а, Одессарна а, Першера, иштта массарна а декъала царна. Малхбале, малхбузе коре кхаччалц Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, устаз къобал веш, бусалба дин инкар веш, дӀакъевлинчу иман охьа бер вай, важа деш бара кхача баа Дела яьккхина веш, устаз Хьажи Курбанович. Везан Дела, кху дешнан меттахь вай вахана дӀакхача дехьа. И бахьана долуш Ӏаса вахар хьакъ дерш хьалха Ӏаса вахар бара вац, хьан дежа мулкахь ассалам. Хьан шорта хир болчу къинхетамах, хьан элчан шапаӀатах, хьан вукху дерг Ӏамалах, Ӏамал болчу тӀе ван долу тӀом даха. Де, салам де. Амин. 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 Амин, амин, амин. Фатиха. الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أهدنا يا ربنا إلى الحق وإلى طريق المرسلين. يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Иза гулдечу меттехь шайгара: «Ассаламу Ӏалайкум, али салам, Ассаламу Ӏалайкум, али салам, Шайгара: «Ассаламу Ӏалайкум, али салам, маршалла». Ассаламу Ӏалайкум, салам, маршалла. Ассаламу Ӏалайкум, али салам, маршалла. Салам, маршалла, весет ала. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайна ва Ӏалайкум салам, Делера салам, маршалла. Хьадаьхкинчу, хьажоьнчу, хьаэцчу, хьажмайна массарна, мо гулделлачу меттехь, Дала там болчу меттехь вайгара: «Ассаламу Ӏалайкум», али. Салам, маршалла, дӀа весет ала, дицлахь. Дела элча вай устаз реза хилла массарна. ХӀара ваха вай массеран юкъара стаг вара. Вай сий долуш дерг, церан сий айда гӀерташ, массо а агӀор церан уьш хьагулдеш, церан сий деш чекхбаьлла а вара. ТӀаккха доккха арцу а дели, уггар езачу хенахь хала а кхерхьера. Дала декъала хӀара а вай, Дела реза шуна а хила, Дала доккха Онда къахьийга, массо а вайна хьо а де а дина, хьо дӀа а хӀиттина, Дела дика вешийла де. Дала доккха дика дойла. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على Амин, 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 амин. Дела реза. Амин, амин. Хьамид, дика къахьийгаш, массарна а Дела реза хуьлда. Дала диканца бекхам бойла. Дала мукъалахь, тахана-м йоуьйту хьуна. Дела реза хуьлда. ЧӀогӀа дика къахьийга, Дала диканца бекхам бойла шуна. Дала могушалла лойла. Дела реза хуьлда шуна массарна а. Дела реза хуьлда шуна. ЧӀогӀа дика къахьийгаш, Дела реза хуьлда шуна. Дала диканца бекхам бойла. Дала могушалла лойла массарна. Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда, Денилбек, Дела реза хуьлда, Ӏела, массарна а шуна. Ӏела, Дела реза хуьлда. Исмаил, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, Исмаил. Амин, амин. Асланбек, Алла реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Дади, хьо вистхуьлий? ЛадогӀалаш. Хьуна дуьххьара оттаделла а дац, да а ваха, нана а, ваша а, кхиберш хӀун дийр ду вай? ВорхӀ доьзалхо велла шен олура садик. Иштта хеда дезаш ду-кх вай. Дала вела суна а цхьаьна. Амин. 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 Цхьа а ледара хӀума доцуш, дукха ца, сагӀа ца, дӀадирзина, трезия ца, цхьа а ледара хӀума дац. Дала декъала войла. Вайн юьрта а, мехкан а юкъара стаг вара хьан. Дала реза хуьлда. Амин. Амин. Дадин чохь дайтар, чу. Дала ма, Дала ма, хьо дика вай массаре. Амин, амин, амин. Амин. Дала гечдойла, Дала декъала войла. Дала гечдойла, Дала декъала войла. Леррина, хьо ца гуш, дӀа ца вахарера. Делан вай иштта хӀумсу ваха дӀавезар, цунна сагӀа а доккхуш, вовшахкхетта вай, Дала мукъалахь, Дела шен дуьхьа, вешан бусалба божа леле веха. Бакъдерг дийцича, хӀара ваха, хӀокху цӀахь арахь, дӀаваханчу меттигехь, дозанал арахьа а, кхача а кхочуш, гергарло деза а дезаш, лела а дезаш, тӀаккха шена уллехь волчо лело а лууш, шен къам дезаш, шен халкъ дезаш, ша ваханчу меттигехь бакъахьара агӀор нахана пайденна дерг бен шен багара хьа а ца далийтуш, шена там хилча сателхуш, шена там ца лоьхуш, уллехь волчу стагана, и мичча къомах велахь а, оцу стагана там лоьхуш, цунна гӀо даьа я цунна улле а витина, и шена улло а озаш, Далла дуьхьал ваха вайн хӀара. ТӀаккха хӀара хала ца хетийла, яа яц, дӀасакъастар хало ду бакъдерг дийцича. Делахь цхьанне дуьнен чу девлла а дац, вай цхьанне дӀадовлар а ца хуьлу. ТӀаккха массара а иштта Деле воьхуш, тӀаккха хӀара больнице кхаьччахьана а, дукха, дукха хан а ца яьккхина, иштта цхьа кӀира со елира кхуьнан больницехь. Иштта шен леларе терра валар дика а хили, тӀаккха дӀаверзор гуттар а дика хили, массара а ара а, охьара а, хьалара а, массо а вайн бусалба вежарий, йиша а, ваша а, кхечу къоман берш цхьаьна хьан тӀе а оьхуш, када мича беш, дӀаверзайн кхо Дала мукъалахь. Дала хӀара декъала войла, кхунна тӀехула долу вай Дала декъала дойла. Дала иштта кхо дӀатийсина, оцу гергарло орамаш дӀакхехьа вайна а Дала ницкъ лойла. Дела реза хуьлда массарна а. Вуза дахийта. Амин.